Kabéh. Kabéh teori jih. Baik huköm maupun peurjalanan. Keucuali tinggai-tinggai bacut dua-dua teuh. Mungken jeuet tasambong dalam tatanya jawab, eh? Ya. Ma cara lahiriah ka seuleusai. Teuma tinggai lagi tanyoe tapeupah jinoe teuntang doa. Doa ilée uroe nyoe siuroe. Ha, meunyoe seuhat tuboh, meunyoe hana ujeuen, singoh taci cuba tapraktek bacut. Ya, nah. Ya, ban. Ya, seuleusai. Jadi, baroesa na geuh HP mandum lé Pak Mukhlih? Na geuh SMS, eh? Putra geupeugah. Pembayaran pelunasan. Pelunasan. KTP. Fotokopi KTP. Pelunasan. Pelunasan PP. Segala macam. Macam. Keupeue, keupeue teuma ya? Ubah keudeh, ubah kantor, ubah padang kucing. Segala macam. Sertifikat COVID, KTP, surat pelunasan pertama kedua. Ho, mihan nyang ka idong hana dupo kan? Ka dupo. Ka dupo enteuk kan? Geuyue ba pajan? Ka sabab na lôn deungoe ureuëng nyang bata jijak cok nyan, eh. Ha. Jicok pulang, eh. Ibi gantoe ahli waréh. Sakét, apalagi ka maté, ya. Berarti kan cara lahiriah itu ka brat keu jadeh, eh? Brat keu jadeh. Tinggai lagi bak geutanyoe sagai teuk nyan bak tajak. Ha. Jadi geutanyoe meunyoe ka pajan pengumuman, miseu contoh. Pengumuman untuk beurangkat. Contoh, tanggal 1, contoh. Tanggal 1 buleuen 6. Sabab geutanyoe kemungkinan buleuen 6 beurangkat. Awai buleuen 6. Taboh ju tanggal 1. Tanggal 1 buleuen 6. Miseu contoh. Ha, nyoe bék hana deungoe contoh. Bék teuk teungku peugah buleuen 6, tanggai 1 beurangkat. Ya kah? Contoh, tabeurangkat tanggai 1 buleuen 6. Tapi buleuen 6 ka brat keu pasti beurangkat. Brat keu pasti beurangkat buleuen 6 tanyoe. Ya, teuma tanggal hana meudup. Teuma ilôn pih hana teu-eu lom, Arafah peue uroe? Na meu-eu kah? Gohlom, ha? Sineuk-eu uroe Arafah peue uroe rhot? Uroe 10 Zulhijjah. Bak kalender, bak kalender. Ha, di taeu. Ya, jadi ka tateuoh ju. Jadi nyang lôn peugah, meuseu geupeugah pengumuman tanyoe tanggai 1 beurangkat. Uroe Senin meuseu. Uroe Senin tanggai 1. Nyan tanyoe 3 uroe atau 5 uroe u likot jih nyan, nyan bék lé tameugadôh sapeue. Bék lé na masalah nyoe, lôn jak cok utang saboh keubeue teuk idéh, kan? Bék lé masalah-masalah nyan, beuseuleusai ju keudéh. Keucuali na utang tanyoe. Tajok yum manok gob nyang ka lheueh tinggai. Atau na u yum u gob, kan? Nyan meunyoe na tatinggai tajok. Meunyoe na teuingat teuh, oh ma idéh na beungéh-beungéh lôn uroe jéh hai, lakée meuáh. Tuwo-tuwo kan? Nyang keu nyan tajak sagai. Oh, ka jeuet. Ka jeuet bak uroe raya, tapi bék meuri meuáh uroe raya nyan. Ha? Beumeuáh tajak keudéh, ya? Beumeuri, beumeuáh tajak keudéh. Hai meunoe kheun, nyoe uroe raya. Nyoe lom nyoe na umu Tuhan keubah, nyoe kadang lôn langkah keudéh. Nyoe, meunyoe na idhin Allah, nyan neupeumeuáh peue-peue na keusalahan. Nyan bah takheun. Ka jeuet. Berarti ka seuleusai. Nyan kan? Jadi, apabila ka seuleusai, ka plong tanyoe. Ka plong teuh kabeh. Keu aneuk miet nyang ka abéh taamanah mandum. Nyoe keu ho ka, keu bék kon paké-paké, leupah lôn keudéh, apalagi lôn luwoe bak Allah, ya. Bék kon paké-paké inoe. Nyoe na hareuta bék beu sapo, kon meujeuet-jeuet laju. Ya, meunyoe patot tapeutrang, tapeutrang laju, meunyoe meunan nyang blang sagoe jih nyan. Ka keu keudroe keu laju. Teuma meunyoe mantong udeb lôn, kon lôn pajoh asoe lé lôn mantong. Ha, meunan meusti tapeugah haba. Jadi beuplong, ikheun beuplong, beuglah. Putra na meukumat lom, beuplong, beuglah. Ha, jadi nyan itanyoe hana sapeue pih. Hana teuh hana. Sabab geuyue lagée nyan memang. Geuyue lagée nyan. Geuyue beuseuleusaikan segala peukara di donya nyoe. Geuyue seuleusaikan mandum geupeugah lam kitab. Lam hadih. Geuyue seuleusaikan mandum. Segala sesuatu seuleusaikan mandum. Sabab geutanyoe rasa-rasa seolah karena perjalanan panjang, safir panjang. Safir panjang, le that pih ureuëng nyang meuninggai dih. Nyang kadang-kadang hana sakét geuh. Meuninggai. Hai watée ka trok ajai. Wa kullu ummatin ajalun geukheun. Tieb-tieb manusia nyoe mandum na ajai. Ajai jih hana meucéh sakét. Hana awak sakét. Ladôm hana awak nyoe. Bék sagai masalah ka. Ka inan hat geuh. Jadi, peue covid keubeutulan trok. Trok covid. Ka inan hat, ka idhin Allah lagée nyan. Jeuet watée akhé na peunyakét teuma iboh nan covid. Covid 19. Padahai ka 20 ribée sa. 21, 22 ka. Hana igantoe-gantoe, mantong covid 19 sini kalau. Mungkin ka igantoe di covid 22 jinoe. Hana igantoe. Ata nyan iboh nan phon. Ha. Nyan kan? Jadi, nyan mandum-mandum ka hak meuninggai, soe nyang hak meuninggai. Sehingga geubi jih lé Tuhan, geubi dispensasi geukheun kan? Kiban geubi dispensasi. Meunyoe jameun, meunyoe masa sahabat, geujanjikan, sibarang kasoe maté lam prang, langsong bulat-bulat lam syeuruga ju. Hana peumeriksaan. Ha, sehingga para sahabat-sahabat nyan beusunggoh-sunggoh geujak lam prang. Geumubiet geujak lam prang. Geumeusunggoh-sunggoh geujak lam prang. Kiban cara? Beumaté prang lam prang. Apabila hana maté lam prang, óh geuwoe rugoe, rugoe, rugoe uroe nyoe. Sabagai ureuëng jak u laôt. Ureuëng jak u laôt hana peuengkot atau putôh jang. Rugoe uroe nyoe, rugoe uroe nyoe. Nyan. Dan meunan cit ureuëng jak lam prang jameun. Ka lagée nyan. Ka lagée nyan, memang iman ureuëng lagée nyan mandum watée nyan. Oh, taingat jinoe beutôi. Meusti taingat jinoe. Pakri beuhe ureuëng jameun. Ha, geujak lam prang nyan. Geumeulhö ngon peudeueng geumeulhö. Pakri beuhe. Karena iman ureuëng awai beda ngon iman ureuëng tanyoe. Ha. Jadi ka iman ureuëng nyan. Alèh nyan trok bak geutanyoe hana lé ata nyan. Hana lé jalan untuk nyak tamong lam syeuruga laju. Sehingga geuklik para sahabat, "Kiban keuh umat droeneuh, ya Rasulullah, kamoe-kamoe óh dudoe nyoe? Hana lé jalan nyan ni kamoe. Hana lé jalan tamong syeuruga laju." Sehingga, nyan, Rasulullah karena langsung geutanyong bak Allah, "Ya Allah, meunyoe lagée nyan keujadian terhadap umat droeneuh jinoe, keu hamba lôn, keu lôn, keu hamba lôn. Kiban keuh umat droeneuh singoh watée uroe akhé teuma?" Geubi di contoh-contoh. Nyan, geubi contoh-contoh, sibeurang kasoe maté jih. Nyan, deungon na zikir, sibeurang kasoe maté jih. Bila na, peue dikheun, tasubeh, sibeurang kasoe bila maté jih, deungon nyoe, nyoe, nyoe. Bahkan geuatô lé agama sampai trok watée jak meurantô. Watée tajak meurantô, tajak u haji, ya, takheun doa watée tateubiet dari rumoh, peue doa phon. Nyak plong teuh. Ya. Nyang geuyue kheun doa phon deh, geuyue teubiet doa. Ya, ke? Jadi, sehingga dalam praktek, dalam peue kheun nyan, dalam buku-buku nyan, mandum geupeugét. Ha, maksud contoh, apabila geutanyoe, nya, taneuk teubiet, taneuk jak u haji. Tamanoe ilée, tamanoe i rumoh. Tamanoe taniet, hai taniet tobat laju. Alèh nyan, lheueh nyan tatui seumayang. Alèh nyan lheueh tatui seumayang, taseumayang dua rakaat. Seulaén seumayang suboh. Seulaén seumayang suboh. Bahkan meunyoe tatem dari seumayang suboh taduek aju inan tameuratéb. Tameuratéb nanti lheueh seumayang suboh, meuteui rumoh teuh. Seumayang suboh tameuratéb, meuratéb, meuratéb. Ka teubiet mata uroe. Watée ka teubiet mata uroe, taseumayang sunat duha 7.30. Seumayang sunat duha. Ya. Bahkan lam hadis, hadis sahih. Geupeugah sibeurang kasoe item duek lheueh suboh, lheueh suboh, lheueh seumayang suboh. Nyan hana ibeudôh-beudôh lheueh assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Imeuratéb ju. Imeuratéb ju peue la ilaha illallah, peue subhanallah. Atau zikir nyang ka lôn jok bak droe mandum-mandum. Siuroe Ahad peue tra, uroe Jumat. Meuseu neumulai, oh, ka meuseu hana neumulai inoe gampông pura-pura. Trok keudeh. Ideh. Ya. Jadi, lheueh suboh hana tabeudôh-beudôh, tamulai ju zikir nyan. Beurangkapeue zikir. Peue takheun ayat Quran pih jeuet, beurangkapeue. Sampai 7.30. Nyan ni kalon. Sampai teubiet mata uroe. Iteubiet mata uroe nyang jeulaih 7.30. 7.30 nyang jeulaih teubiet mata uroe. Jadi, lheueh abéh bangkai teubiet mata uroe 7.30, taseumayang duha ju. Iseumayang simantong kan? Mantong iseumayang. Baik i rumoh teuh maupun ideh geupeugah. Leubeh-leubeh ideh. Meunyoe nyang lôn siapkan bahan keudroe nyan, nyan meunyoe inoe sibok di inoe. Sibok ngon tucoe, sibok ngon kanon. Ha, kan? Maséng-maséng mantong sibok. Meunyoe idéh hana lé sibok teuh. Seulama 40 uroe, nyan neuci peugadôh watée, 2/3 hari keu ibadah. 2/3. Meunyoe inoe gampông, hana meuseupeurtiga pih. Inoe seupeursiploh meunyoe na keu ibadah teuh. Tapi meunyoe idéh cuba 2/3. Seupeurtiga mantong keu taistirahat, taéh. Nyang laén keu ibadat teuh. Ha, taibadat mantong. Ha. Jadi, peue nyang takheun, peue nyang ka tasiapkan. Maksud uroe Ahad. Ya, atau uroe Jumat. Ya Allah, ya Hu. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. 1000 goe, ya. 1000 goe. Nyan kan? Meuseu neugunakan óh lheueh suboh. Insya Allah, paih, ubé paih watée. Ubé paih watée teungoh 8 lôn kalon. Nyan sibeurang gasoe. Item geupeugah lagée nyan. Item lagée nyan sabe item. Nyan geupeugah lé Nabi, saban lagée taumrah sigoe. Sigoe taumrah geupeugah. Baik inoe gampông maupun idéh haji. Saban lagée taumrah. Bahkan geukheun lé Nabi lhée goe geukheun. Peue geukheun Nabi lhée goe? Sempurna, sempurna, sempurna geukheun Nabi. Berarti umrah nyang sempurna geukheun Nabi. Nyan meunyoe tatem peubuet lagée nyan. Meunyoe tatem tapeubuet i gampông inoe aju leubeh göt. Lagée nyang tapeutunjok nyan. Oh, meuseu hana ka keutai idéh. Ha, jadi, óh lheueh taseumayang dua rakaat tanyoe beungoh. Seumayang dua rakaat. Ha, nyan, dalam rakaat pertama tabaca, lheueh Fatihah tabaca surah Al-Kafirun. Ya. Ha, lheueh surah, dan nyan bak rakaat kedua, Qul huwallahu ahad. Nyan taseumayang nyan peue seumayang nyan? Seumayang sunat musafir. Inoe i rumoh teuh. I rumoh teuh maséng tanggai sa, keunan peugah bunoe tanggai sa? Tanggai sa i rumoh teuh. Watée keuneuk beurangkat. I rumoh tanggai sa, i rumoh. Taniet sunat musafir. Saja lôn seumayang sunat musafir dua rakaat karena Allah Taala. Keungka tabaca Alhamdulillah sampai habéh. Nyan tabaca Qul ya ayyuhal kafirun. Nyan rakaat kedua tabaca Qul huwallahu ahad. Nyan watée ka taduek, watée ka taduek tabaca doa nyoe. Ha, tabak buku. Alhamdulillahillazi hadani bil Islam wa arsyadani ila adai manasiki hajjan bi baitihi wa mu'tamiran bi masyairih. Allahumma salli ala nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma bika intashartu wa ilaika tawajjahtu wa bika i'tasamtu. Allahumma anta siqati wa rajai. Allahumma fakfini ma hammani wa ma la ahtammu lahu. Allahumma zawwidni taqwa waghfir li dzambi wa wajjihni lil khairi aina ma tawajjahtu. Nyan pajan neukat masa neukheun. Bak neuduek neuseumayang. Bak neuduek, lheueh neuseumayang. Keunan lheueh seumayang? Neulok buku neukheun laju han ék neuhafai. Óh lheueh tameudoa maséng-maséng dan tameudoa lagée-lagée nyan doa lam asar nyan, doa peurintah. Oh lheueh neukheun doa peurintah nyan, neukheun ngon doa basa Aceh, peue-peue nyang neukheun. Nyan. Lheueh nyan doa keuluwa rumoh. Neudong bak pintoe rumoh, neuhadab keu barat. Bismillah amantu billah. Bismillah tawajjahtu lillah. Bismillah i'tasamtu billah. Bismillah tawakkaltu 'alallah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Nyan tadong keu barat. Tadong keu kiblat, kana i rumoh tanyoe keu payah keu barat. Nyan ka dumpu ka siap. Ya kan? Ka tateubiet luwa, ka tadong bak pintoe. Ka tadong bak pintoe. Nyang keu tanyoe nyan bèk lé meugadôh ngon sapu api. Óh lheueh seumayang nyan bèk lé gadôh ngon taih, bèk lé gadôh ngon gabu umah nyang kubu batèe alat bunoe. Bèk lé, bèk lé na nyan, ka seuleusai segala sesuatu, ka seuleusai mandum. Ha, tinggai lagi atas-atas teng-teng bak bajèe teuh. Nyan tabaca doa tanyoe. Nyan taleueng ju buku teuh, takot tabaca laju. Ya, kan? Taleueng ju nyan. Bismillah amantu billah. Bismillah tawajjahtu lillah. Bismillah i'tasamtu billah. Neukoh-koh neukheun. Lagèe ka geupeugah inan meukoma, inan takoh-koh, bèk tasambong-sambong. Bismillah tawakkaltu 'alallah. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Meunyoe neukheun arti, inoe yum neu. Ha, teuma keupeue takheun arti teuma, tanya mantong. Alèh nyan, bèk gadôh buku bak jaroe nyoe. Alèh nyan ka taék Honda, atau taék beca, atau taék moto, tabeudôh tabeurangkat u meuseujid, tajak bak pos bak keuneuk beurangkat u Banda Aceh, meunyoe tanyoe inoe, tabeudôh tajak keunan u meuseujid. Kon geujak intat uroe nyan adak pih hana-hana moto droe teuh. Kon geujak mita lé-lé tucor lé aneuk teuh Honda-Honda laén atau moto-moto Kijang, kan? Watèe taék lam moto, nyan. Nyan ayat seumayang, peue takheun? Ie seumayang beuna sabe tanyoe. Nyan, trok lam moto taduek. Sigohlom beurangkat moto. Bismillahi majriha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah. Was-samawatu matwiyatum biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Sigoe teuk. Bismillahi majriha wa mursaha. Inna rabbi laghafurur rahim. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yaumal qiyamah. Matwiyatum biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Nyan matwiyatun, beutudong jih. Was-samawatu matwiyatum biyaminih. Ulang lom. والسماوات مطويات بيمينه. Ya, matwiyatun meucadu, ha? Ya. Nyang ka takheun lam moto. Ha, tapreh inan. Ha, tapreh dang-dang taék. Meunyoe taeu arti, dengan nama Allah di waktu berangkat dan berlabuh. Majriha wa mursaha. Berangkat, meunyoe majriha berangkat, mursaha berlabuh. Sesungguhnya Tuhanku benar-benar Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Inna Rabbi laghafurur rahim. Wa ma qadarullaha, dan mereka tidak mengagungkan Allah dengan pengagungan yang semestinya. Wa ma qadarullaha haqqa qadrihi. Ya. Padahal bumi seluruhnya dalam genggamannya pada hari kiamat, dan langit digulung dengan kekuasaannya. Maha Suci Allah dan Maha Tinggi Dia dari apa yang mereka persekutukan. Nyan meunyoe taeu arti, teuma hana peureulée arti, tanyoe takheun mantong doa. Doa nyan karena lagée nyan peurintah. Adak pih hana tateupeue lé geutanyoe makna, hana masalah. Ha, karena digaréh lé Tuhan tu nyan. Ha, lheueh nyan, watée moto ka beurangkat. Padum goe taék moto, sabe lôn peugah nyoe. Dari rumoh u meuseujid sigoe. Dari meuseujid taék di ateueh jalan moto, dua taék, et, et, et. Dari meuseujid. Dari meuseujid taék moto sigoe teuk, aneuk sampai trok u Padang Tiji. Padang Tiji taseumbahyang leuhô. Aneuk tatreun, aneuk taék lom. Watée taék lom, takheun lom, Allah, bismillah majriha wa mursaha. Ya, bék lalo nyang maséng-maséng jurusan droe. Ha. Ha, lheueh nyan takheun doa nyoe, doa keuneuk beurangkat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Ulang lom, subhanallazi. Subhanallazi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin. Wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa. Koma inan. Wa minal amali ma tarda. Ci ulang lom. Allahumma inna. Allahumma inna nas'aluka fi safarina hadzal birra wat taqwa wa minal amali ma tarda. Allahumma hawwin alaina safarana hadza wa atwi anna bu'dah. Allahumma antas sahibu fis safari wal khalifatu fil ahli. اللهم إني أعوذ بك من وعثاء السفر وكآبة المنظر وسوء المنقلب في المال والأهل والولد. Ya.